Kardong kwat benglong pina video ke lalo nonam che thangklong chepa jana bang phi mati kusuting thek nai actress alang limen ke sangpi maluti rong pipi pan lutum aji dung khloilo chepa jan je theklong le lasi puthot akimi chepa jana lamar jan etum thekilong po LST enterprise men ke bonda lamar jan pai totang te pini ke labang so alamar jana pothak le full detail lang iksinang totang te a video le static lonang labang sola majanong chapajan tung belai khello nonam che thangklong actress alang li men ke sangpi maluti rong pipi alang li phan lutum labang sola majan long alang li chapajan theilong ji labang sola majan long chapajan abang phomen ke lalo long sing teron alang li phan si sa lutum labang sola majan long alang li chapajan theilong ji labang sola majan long kilo na bang phumate singkar men ke lalo sarsing ingti labang sola majan phan video concept lapan direction ke bidona bang phomen ke lalo Bismo Hanse lapen labang solang marjan long mohor knep dun mate editor abang phomen kelalo Jotson B mate mukak studio lapen labang solang marjana long kikan kitan don abang phomen kelalo konok bordoloi lapen aje kemei don abang phemen kelalo rubjili terangpi nantung labang solang marjan mate video ba monantum lang iji brote official LST Enterprise YouTube channel long senang tum lang ilong po nantum nason kaki kar bieng lomo penom se thangklong a video hai mate actor actress a video lang iberti nantum hensek channel lo buselan subscribe non lapen like taping non lapen comment nang token am chini duning non pinya video klan sikang ton lo guru ang tu